This life, my people, e no balance o, no be small thing. Hey, wahala, my people. Paul Okoye, one of the P Square brothers, who, according to the gist wey dey fly up and down now, dem talk say this guy don buy a very big mansion for US, my people. Say if una see the mansion, if una see interior, my people, of the house, say the interior, my people, say the thing, e mad. Anybody wey enter there, na so dem dey do, hmm, hmm, my people. Hey, money finish for here o. Hey, na wow. Na so people wey go see the house, na so dem dey talk. Say chai, say rude boy too get taste. Say this guy taste is out of here, my people. Na so people go dey talk say make una see now. Chai. Say na the thing wey be say Anita Okoye for dey enjoy. Say she calm down, say she just allow everything, my people, make e just slide. Say na she for just dey enjoy this new house like this. But make una see now. Na this new wife wey rude boy, my people, go marry, na she, this Ivy, na she go dey enjoy everywhere now. Make una no forget say recently, rude boy, my people, bought a Range Rover white, my people, for this girl. Na this girl now, na she come dey enjoy all the whole paparazzi, all the whole benefits. After all, dem go talk say she's now married to rude boy. Rude boy don already go pay her bride price. So she's now rude boy's wife. A lot of things wey online in-laws, my people, dey talk. In fact, so many people were even saying that if Anita know, say she for no comot for the marriage. Say because now e now looks as if maybe she was cheated out of the marriage, my people. The thing come be like say maybe na she do herself, according to the gist wey dey fly up and down, my people. Say side chick now, she's now a wife. Dem don marry her. Now she don get a roof on top her head, my people. She now don dey street as a single woman. So na im be say na hustle for man now, na im she dey, according to the gist wey dey fly. Say she know, she for kukuma stay, she for no comot for the marriage. Say no be say Paul dey beat her, say Paul no beat her, she for just stay there, my people. But una know na, you cannot tell a grown woman what to do. Na the woman, Anita, na she know wetin her eye see, why she decided to leave the marriage. So people, because this one no be something wey be say we go dey judge. Na she say she wan comot, and she knows why she left, my people. And we know that definitely she did not leave empty-handed. Everybody know say person wey talk say she dey comot, she no leave empty-handed. And where she is, she's definitely happy that she left the marriage, because a lot of things wey be say this lady write for the divorce, say her eye see when, my people, that is why she had to leave. So now, na the reign of this Ivy, my people, na she dey enjoy everywhere now. Paul now dey flex this girl up and down. Even the girl herself, even the Ivy herself, she say she no gree, my people. Na so she dey tension internet up and down. On top say yes, so na she own Paul, my people. Anybody wey anybody wan talk, make dem talk am, e no concern her. Dem talk finish, make dem calm down, according to her. So the people wey dey monitor her say dem be winch, my people. Nothing wey be say this girl no call we online in-laws, my people. Anybody wey dey talk about, my people, say na dem know. Say nothing concern her. She dey like this, eh? She just dey enjoy herself o. Say Paul Okoye don come see her family. He don come see her people, my people. Anything wey anybody want to, make dem dey talk am. Say e no concern her, my people. Na the gist wey be say we dey hear like this. Hell, no be small thing. People come dey talk say there is no how Anita will definitely be regretting. Say no matter how she pretend to be happy, she go dey regret say the husband of her youth, her sweetheart, marry another person. And I know now say the girl now is now enjoying, flexing big time. Na the thing wey be say online in-laws dey talk, my people. And if we check this matter, there is an iota of truth in it o. Because this kind mansion wey be say this guy just tear like this, the thing come be like say this Ivy, my people, just dey open way for this Paul. This guy just dey invest, just dey buy buy, just dey tear tear new new things. Wetin dey shele? Hey, Anita for where she dey, I hope she's fine o, my people, because this kind pepper wey be say Paul Okoye just dey pepper Anita like this, no be small thing o. Anita wey be wife now don turn side chick. She too now don dey street o, my people. Allegedly. She too now don dey hustle for man o, my people. Una dey see am, she too now don dey hustle real time now. everything now, she has to do everything on her own, my people. Everything wey be say she and Rude Boy now dey do before, na only her now go dey do everything. Una dey see? But there is only one thing that I love about this Paul, my people. This guy is always in the life of his children. That is the most important thing for me. No be say he abandon any of his children. Nothing like that o. He's always in the life of his children. Na the one wey concern me be that. Any of relationship, my people, we no know. But una know now, both parties said they are happy. So we accept it that they are happy. Abeg, my beautiful people, if you never subscribe to this channel, please kindly subscribe, like and share this video. And thank you so much for watching.